Oke ya teman-teman ya, di depan ini ada kulkas satu pintu shop ya. Ini kasusnya tidak dingin. Setelah kita lakukan pengecekan ternyata ada kebocoran di kondensor teman-teman ya. Nah selain ada kebocoran di kondensor ternyata mesinnya juga jebol teman-teman ya. Itu mesinnya sudah kita ganti, itu mesin yang lama. Ini sudah kita ganti dengan mesin yang baru dan kondensor yang baru 8U teman-teman ya. Nah, ini juga informasi buat teman-teman, kalau teman-teman punya kulkas, ada indikasi kulkasnya tidak dingin, teman-teman langsung segera hubungi teknisi supaya dilakukan pengecekan lebih lanjut, supaya tidak ada kerusakan yang lebih fatal. Nah, ini kerusakan lebih fatalnya, dulu pas awal tanda-tanda tidak dingin itu dibiarkan sampai berminggu-minggu, akhirnya mesinnya jebol teman-teman ya. Ini sudah kita ganti, kita coba lihat hasilnya sebelum kita serahkan ke customer teman-teman ya. Oke ya, ini evapnya sudah beku rata, ini edge-nya ya. Nah, ini baru berjalan sekitar 10 menit 15 menit ya.